Bayangkan sebuah kisah kosmik, di mana seorang anak laki-laki yang dikenal sebagai 02469 menemukan identitas aslinya, sebuah naga. Bayangkan ini di tengah-tengah latar belakang alam semesta yang tak terbatas, ancaman alien yang mengintai muncul. Ketegangan mulai terbentuk, taruhannya tinggi, namun 02469 dengan semangat naga barunya tidak mundur. Ia menghadapi alien bentrokan mereka berjaya melalui kehampaan kosmik. API melawan Cahaya melawan kegelapan, pertempuran epik proporsi terbentuk. Ketika debu kosmik menetap, sebuah siluet berdiri tegak melawan langit yang dipenuhi bintang, anak laki-laki kita yang menjadi naga, menang dan lebih kuat dari sebelumnya. Ini adalah bukti bahwa kadang-kadang pertarungan itu layak untuk perjuangan. Ini hanyalah sekilas tentang kronik kosmik 02469, anak laki-laki yang menjadi naga. Sebuah kisah tentang keberanian, transformasi dan kekuatan penemuan diri.